Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djaluna tres di novèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku boso ta rumannan. Nos ta bai studia. Sí, nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos Riba djaluna tres di novèmber. E título ta E Piká di Akan. Nos ta bai lesa Josué shete, dieseis te ku diesnuebe. Kiko henter e prosedura ta bisa nos tokante Dios komo Akan? Asina Josué a lanta meinta tempran i a trese Israel dilanti, segun tribu, i e tribu di Juda a wòrdu tumá. I el a trese e famia di Juda dilanti, i el a tuma e famia di Seraitanan, i el a trese e famia di Seraitanan dilanti, hòmber pa hòmber. I Zabdi a wòrdu tumá, i el a trese hendenan di su kas dilanti, hòmber pa hòmber. I Akan, yu hòmber di Karmi, Yu hòmber di Zabdi, yu hòmber di Sera, di e tribu di Juda, a wòrdu tumá. E ora ei Josué a bisa Akan, Mi yu, mi ta roga bo, duna gloria na señor, e Dios di Israel, i dun'é alabansa, i konta mi awor kiko bo a hasi, no skonde esaki pa mi. En bes di revelá identidat di e transgresor, Dios ta stablesé un prosedimentu ku ta revelá tantu su hustisia komo su grasia. Despues di splikashon di motibu di e derota di Israel i yamada pa santifikashon di e pueblo, E ta permití un periodo di tempu transkurí entre anunsio di e prosedura i di su aplikashon, loke ta duna Akan tempu pa pensa, arepentí i konfesá su piká. Di e mes manera su famia, si nan tabata sa kiko a sosodé, tin oportunidat pa disidí si nan ke ta enbolbí den e enkubrimentu òf nenga di ta kómplise, manera e yunan di Kora ku a evitá destrukshon nengando di para banda di nan tata, kompará ku Número dieseis, bintitres te ku trinta i tres i Número bintiseis, diesun. Nos ta beresé. Anto Señor a papia ku Moisés, bisando, Papia ku e kongregashon, bisando, Retirá for di rònt di e tèntnan di Kore, Datan i Abiram. E ora ei Moisés a lanta i a bai serka Datan i Abiram, i e ansianonan di Israel a siguié, i el a papia ku e kongregashon, bisando, Kita awor for di e tèntnan di e hòmbernan malbado aki, i no mishi ku nada ku ta pertenesé na nan, pa boso no peresé pa kousa di tur nan piká. Asina nan a retirá for di rònt di e tèntnan di Koré, Datan i Abiram. I Datan i Abiram a bin pafó i a bai para na entrada di nan tèntnan huntu ku nan esposonan, nan yu hòmbernan i nan yu chikitu. I Moisés a bisa, Pa medio di esaki boso lo sa ku Señor a manda mi hasi tur e obranan aki i ku mi no a hasi nada di mi propio boluntat. Si e hòmbernan aki muri manera tur hende ta muri, òf si ora nan wòrdu bishitá nan sigui e mes un suerte di tur hende, e ora ei Señor no a manda mi. Ma si Señor hasi algu kompletamente nobo i e tera habri su boka traga nan ku tur loke ta pertenesé na nan i nan baha bai bibu bai den Seol, e ora ei boso lo a haña sa ku e hòmbernan aki a despresiá Señor. Anto a sosodé ku ora ku el a kaba di papia tur e palabranan aki, e tera ku tabata bou di nan a habri, i e tera a habri su boka traga nan, e hendenan di nan kas i tur e hòmbernan di Koré, huntu ku nan propiedatnan. Asina nan i tur loke nan tabata tin a baha bibu bai den Seol, i e tera a tapa nan i nan a peresé for di meimei di e asamblea. E solushon pa e dilema ta sigui e direkshon kontrali di kon el a drenta i asotá Israel, ta eliminá i redusí kulpa korporativo for di Israel pa un tribu, e tribu pa famia, famia pa kas i di kas pa individuonan, ademas di revelá e ofensor. E proseso investigativo a apsolvé e inosente tambe. Esaki tabata un aspekto igual importante di e prosedura hurídiko metikuloso, kaminda Dios mes ta fungi komo testigu di aktonan invisibel di Akan. E lektor kasi por a sinti e tenshon segun ku Dios ta dirigí palabra na Akan. Ken lo no ta sorprendé di opstinashon di e hòmber ku a spera ku e por a keda na sekreto? Nada no ta skondí pa e wowo penetrante di Señor. Salmonan 139, 1 ku 16 i 2 Korintionan, 2 Krónikonan 16, 9. Kende sa kiko ta skondí den kurason di un hende? Promé Samuel 16, 7 i Jeremia 17, 10 i Proverbios 5, 21. Ta importante nota kon Josué ta dirigí su mes na Akan, Mi yu. E ekspreshon aki no solamente ta mustra edat di ròl di liderazgo di Josué, pero tambe ta revelá e spiritu ku e gran guerero aki a aserká hustisia kuné. Su kurason tabata yen di kompashon pa Akan, ounke ku a yam'é pa ehekutá huisio riba e ofensor. Atraves di su aktitut, Josué tabata bolbe prefigurá e sensitividat, bondat i amor di esun ku nunka no tabata grosero, nunka a papia un palabra severo innesesariamente, nunka a duna doló innesesariamente na un alma sensitivo. Punch punch. E, Hesus, sin miedu a denunsiá hipokresia, inkredulidat i inikidat, pero tabata tin lágrima den su bos miéntras e ta deklará su reprenshonnan skèrpi. Si ta palabra di Ellen G. White den Desire of Age, página 353. Kon e echo di realisá ku Dios sa tur loke bo ta hasi, inkluso bo kosnan skondí, ta influensiá e manera ku bo ta biba? Kon e mester impaktá bo bida? Amèn, amèn, rumannan. Kada un ta un. M'a bisa bo, esaki ta esun di djaluna tres di novèmber, e piká di Akan. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi. Pero abo tambe ta hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali afó, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia i keda di chun, pasobra kada un ta un kandela. I no keda mi nada mas, nada menos awor si di despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.